Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ December pa 26 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 1 leh 2. Kehˉsaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo Kawˍneˍliˆ meh ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Iˉtaˍliˍ maꞈ moˍ teˇ taꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ leh yawˆ yan puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ shu htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ maˇ tanˇ piˇ leh, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ mvuh ve nehˬ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, awˬ na 120, awˬ hawˉ 80, chi ve lehˬ chaw maˇ awˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ ceˇ ceˇ mvuh mvuh nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi aꞈ kehˉ mvuh a laˇ k'o awˬ suhˍ mvuh leh chehˇ haˍ la ve, chi aꞈ kehˉ ce a laˇ k'o kaꞈ awˬ suhˍ i leh chehˇ haˍ la ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma shiˍ pawˆ ve kaꞈ 61 awˬ kaˍ lo cawˬ ve, 61 awˬ hawˉ ce a laˇ k'o chaw yaˇ kaꞈ shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh hkiˉ tuˬ cawˬ ve hk'e, 100 leh awˬ leuˉ k'awꞈ pawˆ a laˇ k'o kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ awˬ g'aˇ mvuh ve nehˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ, nawˬ maˬ leh maˇ hkawˇ k'o pon maˬ, hk'a shuˍ ehˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ ve awˬ ti teˇ ti cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˇ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ zuhꞈ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'ai ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kanˉ te ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ te chehˇ ve tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a hpehꞈ chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi g'uiˬ hk'aw sha hk'aw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ htaꞈ na ve, shu htaꞈ ha k'aˉ leh pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ lawn k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi htaꞈ tiˉ te chehˇ mawˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi htaꞈ tiˉ te chehˇ mawˬ, maˇ peˍ a laˇ mawˬ, maˇ pa laˇ mawˬ k'oˆ ve chi, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ ve chi, hk'aˬ ma ma a yeˇ uiˍ leh hk'aˬ ma ma awˬ bon cawˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve, oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve mehˆ k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'aw lo ha lehˬ leh a hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Yawˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ. Chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ ve awˬ ceˬ Yawˇbaˆ htaꞈ nawˬ mawˬ laˇ. Yawˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ ve nawˬ mawˬ laˇ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ chi, Oˇ, nawˬ Yawˇbaˆ htaꞈ paw sha tcuh ve, yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve a. Hk'a te nawˬ aꞈ ca chiˇ baˬ nawˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve. Oˇ hk'e k'o nawˬ te hpehꞈ-aw k'oˆ leh Yawˇbaˆ ve mawˇ hk'a peu-eˬ te luˬ tcuh ve mehˆ teˇ miˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ sheˍ. Nawˬ Yawˇbaˆ maˇ naˬ tcuh sheˍ ve awˬ tehˬ Saˍtanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇbaˆ htaꞈ naˬ tcuh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ k'oˆ leh Yawˇbaˆ te tuˬ te leh maˇ shaˉ chu tawˆ leh naˬ ve g'a hpfuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi Yawˇbaˆ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve haiˬ ve g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ heˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ pun ve awˬ bon htaꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve, G'uiˬsha taˍ uiˍ laˇ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve chaw chaw, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Neˍmaˍ k'oˆ ve chi kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve chaw, maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ te. K'o yawˇ ve maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a laˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ ceˬ maˇ ehˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ nyiˉ leh baˇ leh fawˆ leh ciˍ yaꞈ ve kaꞈ maˇ te. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ leh g'aˇ va g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw hkiˬ tuꞈ a naˍ tiˉ maˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ ca ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ma ehˉ htaꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ geh lo k'ai leh hkiˬ tuꞈ a naˍ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ suhˍ pawˆ hehˉ a leh, yawˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ mehˉ k'ai taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve nyi ma k'oˆ ve chaw chi maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh haiˬ leh shu aꞈ nyiˉ leh bawˇ leh faˉ leh ciˍ yaˍ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh maꞈ poˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo vawˆ ciˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw, yawˇ ve naˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve chi pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve naˬ gawˬ tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ piˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ yoˬ k'o awˬ hk'aw leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, awˬ lawn chi ve htaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yawˇ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ leh yawˆ yan puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ shu htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ maˇ taˇ piˇ leh G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Shu htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve hk'e, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve, teˇ pawˆ-ehˍ ve a k'oˆ mehˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e tiˉ te chehˇ ve Kawˍneˍliˆ chi a, chi hk'e tiˉ te chehˇ a ve a pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ Peˍtruˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ geh k'ai peuˬ leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon te piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh bon lawˬ chehˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. K'o awˇ maˬ teˇ maˬ le, awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hinˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Tawˆ k'ai liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 37 maˬ ka naˉ 25 leh 26 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ shu geh ca lawˬ caˇ chehˇ ve yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw k'oˆ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ kawˆ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ chehˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'oˆ ve chaw, g'a lawˬ caˇ ve haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh puiˉ ve Daˍviˆ lehˬ, g'a hpaw toˇ ve, g'a kawˆ jehˇ ve hpehꞈ taˍ ve htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ g'a le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ yawˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a, ngaˬ hui dawˇ sha gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve law. Chi pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu a tcuh gaˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ, haˉ pui baˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ jaˆ teˇ jaˆ e ve chi a, teꞈ chiˉ maˇ heˆ kaꞈ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw la htaˇ iˉ kaˆ teˇ jaˆ teˇ jaˆ e ve oˇ ve chi a, haˉ pui chi ve htaꞈ kaꞈ hk'oꞈ lehˬ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui haˉ htuˉ k'oˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ veˆ veˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ hpaꞈ maˇ nawꞈ k'ai maˇ goˇ k'ai k'oˆ ve, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ leh a, kiˬ kiˬ moˉ moˉ k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'awˆ mawˬ leh chiˆ lehꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ naˉ neˬ le, kiˬ kiˬ moˉ moˉ te ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi a, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ leh kiˬ te ve moˉ te ve chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le, ca g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ zuhˉ ehˍ ve a k'oˆ gaˇ ve naˉ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ k'o zuhˉ ehˍ ve te jaw meuˍ ve kanˉ le. Mvuhˇ shawˉ to la k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, bon lawˬ taˉ peuˬ eh le, kanˉ te ve, kanˉ te k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ kaꞈ bon lawˬ ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve, aˉ nyi kaꞈ chi hk'a shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ chi hk'a, shawˉ pawˍ chi hk'a shuˍ yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi a, maˇ kiˬ te le, hteuˇ kaꞈ maˇ hteuˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a caweh hk'a caweh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Daꞈ jaˇ ve awˬ bon g'a ve chi pa taw ngaˬ hui ve co ha hpawˇ chi a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ bon hkawˇ g'a kaˇ htaˇ nyi ma teˇ hkui tu ve le. Bon maˍ laˇ k'o, a lo nyi ma tu jaˇ k'o, nyi ma teˇ hkui tu a leh pawˆ te a ve, oˇ caˬ g'awˇ chi g'awˇ aˬ miˍ to hk'e teˇ hkui to a k'o mehˉ k'ai ve. Oˇ hk'e le ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Oˇ hk'e le ve co ha awˬ g'aˇ ngaˬ hui geh taˇ cawˬ piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ co ha ve awˬ g'aˇ cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve, teˇ nyi le le, teˇ shiˉ le le, teˇ ha pa le, teˇ hk'awꞈ le le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o lehˬ, Christmas ve awˬ yanˇ ponˬ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'awꞈ piˍ kaꞈ chi ve htaꞈ ceh yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ kaꞈ chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ geh cawˬ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ zuhˉ lehˬ hpehꞈ leh awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, shu aꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'ai ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ maˇ jo, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a. Chaw hk'awˇ chaw naˆ, chaw haiˬ chaw meuˍ teˇ hpaˍ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, teˇ haˉ maˇ kawˆ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, December ha pa ve 26 nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ga piˇ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ, maˇ g'a ce k'ai, maˇ g'a yaw k'ai tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve Christmas ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, Christmas holiday hpehꞈ leh ngaˬ hui ve kanˉ maˇ te, ngaˬ hui guiˇ toˇ k'ai toˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ nyi geh ca guiˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ geh hpu daꞈ mawˬ daꞈ ve, g'a te ve ha lehˬ ve, ha lehˬ ve Christmas leh ha lehˬ ve hk'awꞈ suhˉ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ha lehˬ maˇ g'a leh chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ la leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'aw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ jaˇ ve pa taw, nyi ma maˇ sha ha lehˬ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve k'o kaꞈ, dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon pa taw teˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ ponˬ laˬ chehˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve, peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi le chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh caˇ law dawˬ lawˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te pa taw yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve leh, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ bon nawˬ yuˬ yehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, i chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ g'a leh, haiˬ ve htaꞈ jaw k'ai puiˉ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le le teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ nawˇ la ve aꞈ te teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve beˬ ve lawˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ leh teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Ngaˬ shaˍ ve, ngaˬ shaˍ ve, kaꞈ maˇ k'awꞈ htaꞈ k'ai leh, yawˇ bon htaꞈ, yawˇ bon htaꞈ teˇ geh chiˇ kuˬ piˇ laˇ ve yoˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve laˇ ve, a htoꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ miˬguiˬ cawˬ yaˇ htaꞈ hk'e le piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ co co tiꞈ a hkiˬ htaˇ g'a yonˍ g'a tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ. Na sha ve, na sha ve, a htaꞈ k'awꞈ k'ai leh, yawˇ hui htaꞈ, yawˇ hui htaꞈ teˇ ceuˬ leh hk'a shuˍ shuˍ, awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw, Yaˇ hpu piˇ laˇ ve yoˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve laˇ ve, a htoꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hk'e le piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ co co tiꞈ a hkiˬ htaˇ g'a yonˍ g'a tuˬ ve yoˬ. Bon uiˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha, co co